日咧我就想講下喺唔同 column 裏面咧 take 一個 percentage change。嗱，咁我 show 個結果俾你睇先。其實我嚟做咩咧？譬如我想計 within 今日，譬如9月23號個 close 啦，咁個市未完啦，不過我就擺個 column 啦，叫 close 啦，咁個 close 啦，譬如9月23號個 close 同個 open 呢個叫 intraday 啦 ，within 同一個 day 裏面咧，究竟個 percentage change 係幾多啦？咁我個做法咧就係咧 create 一個 function 叫做 C percent change。咁呢個名啦 C percent change 咧 up to 你中意叫 ABC 都得嘅，冇所謂嘅。咁呢個 C percent change 即係 column percentage change 嘅 function 咧，就有3個 parameters， 有3樣嘢可以俾你轉嘅。都係用翻最簡單嘅 function 嘅模式啦，對號入座啦。咁點對號入座咧？就係咧，你就要開一個 column， 即係我個 table 啦，叫 DF 啦，因為我上面已經 define 咗啦 ，read data 度 define 咗啦。咁就叫做 column new 啦，你見到 column new 對翻 column new 啦。開一個 new column 就等於乜嘢咧？等於一個新嘅 table， 個 table 裏面咧有2個 column 嘅，就係 column base 啦，即係 code base，comma 跟住然之後第二個就係 column target， 佢只得2個 column 咧。咁佢其實就好似喺我個 example 裏面咧，就係 open 就係個 column base 啦，個 close 咧就係個 column target 啦。咁呢個 table 你就 store 咗喺 df 2個 square bracket 入面，跟住 code base、code target。咁呢一個 table 咧 dot percentage change 我就 apply 一個 percentage change 嘅 function， 然之後佢個 x 就等於1。咩叫 x 等於1咧？ x 就等於1就係意思即係話點樣去計 percentage change？ 我係 column by column 嘅。如果你 x 等於0咧，就係 row by row 嘅。咁其實如果你 x 等於0，你就可以就咁 percentage change 掹走咗個 x 等於1，就咁 bracket 空咗，吉咗佢咁就得噶啦。因為佢 by default x 就等於0嘅，即係 by row 嘅。咁而家我 specify 咗佢叫做 x equals 1 by column。呢度啦，我講到嚟呢度啦。計完呢度之後咧，你記住咧個 row 要指翻去咧 column target 喺個 column target 嘅右手面嗰度擺喎，記住喎。如果唔係咧，你計出嚟嘅所有 percentage change 咧，就會 store 咗落去個 column target， 即係喺 close 個 column 嗰度 ，which is 唔係你想要嘅嘢啦，而且你亦都 run 唔到嘅。因為頭先我試過搞咗一輪啦，所以我先知。咁你只需要跟住呢一個方法去計啦，然之後我就 return 翻個 result。個 result 係乜嘢啊？喺 new column， 因為我 store 咗 new column 啊嘛，係咪？之後咧就將個 dot round， 因為佢就會出好多小數點，後面好多小數點嘅嘢，你知嘅，因為個 percentage change 可以好長噶嘛，後面嘅小數點。咁所以我就用 dot round 2，即係話我去到小數點後2個位嘅啫。咁好啦，我 save 做完呢樣嘢之後咧，如果當我冇做呢部分啦，呢2個我唔做啦。如果我就咁樣 print 呢個 intra change， 嗱，因為夠2000幾個 row， 咁所以我就 dot tail， 我淨係 show 最尾嗰5個啦，咁慳翻啲時間啦。咁咧我就 control boy， 即係 run 個 program 啦。咁我咧就應該會見到咁樣嘅，你應該會見到 date 跟住然之後-1.49 1.3， 呢個係個 percentage 嚟嘅。你見到咧 which is 係同我上面 intra change column 呢度啦係一模一樣嘅，因為我計出嚟個 percentage 噶嘛。下面呢個 table 入面咧，我就冇咗 intra change 個 header 個 column。點解？因為咧 intra change 白色呢度咧，只不過係一個 array， 即係一個 column 嚟嘅啫。但係佢個 index 就係個 date 咯，即係呢度咯 date 咯。咁咧，如果我要喺我個 table df 呢個 table 入面咧 show 出嚟咧，我就要 explicitly 開一個 column。嗱，譬如如果我唔想叫呢個 column 做 intra change，我就咁叫佢做 I， 咁而我 print 佢出嚟嘅時候咧，記住一定要打翻一樣嘅名。我想 print 翻 I 呢個 column， 出翻去先，跟住 control boy run 啦。咁咧，我呢度就變咗 column I 噶啦。That's why 咧，嗱，點解我 intra change 喺呢度咧？我唔喺個 function 入面嗰度 create 一個 column 咧，就因為我唔想綁死佢。因為譬如我可以 create 一個新嘅 column 咧，係 completely 個名同上面 intra change 我做嘅嘢係唔同嘅 ，which 係一個俾多一個彈性自己咯。因為譬如我可能我等於 intra change 再乘翻 whatever 咁樣啦，一個 variable 咁樣啦，咁我咪唔同咗咯，個名我咪唔係 intra change column 咯，呢個 column 名就叫第二個名啦。That's why 咧，我喺 function 呢度咧，我唔直接 create 一個 new column 咯，即係咁啦。
咁我翻 interchange 啦，因為我喺呢個 case 入面我要用翻啦，咁所以我叫翻佢同一樣嘅名啦。咁就等你唔好 confuse 咯，因為有陣時你知啊，啲名咧好 confuse，自己寫有陣時自己都 confuse， 唔記得噶嘛。That's why 咧喺個你寫晒 documentation 你都唔記得。That's why 我自己特登拍條片啊，幫自己記住啦。好啦，咁我就會做到今日要做嗰樣嘢啦，就係喺兩個 column 裏面計佢個 percentage change 啦。好，咁今日係咁多先，拜拜。